Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya Jago Tangguh Channel. Halo semuanya, halo. Di konten kita hari ini kita akan membahas tentang satu pertanyaan dari teman kita, yaitu bagaimana caranya agar supaya mengatasi tenggorokan yang berlendir. Nah ini, oke, saya akan bahas, tapi sebelum kita masuk ke segmen ini lebih dalam, subscribe, like, komen dasarnya di Jago Tangguh Channel, tekan tombol notifikasi agar supaya Anda jangan sampai tertinggal informasi terbaru, dan jangan skip video ini agar supaya Anda jangan sampai gagal paham. Yuk kita mulai. Oke teman-teman, tentang masalah tenggorokan yang berlendir, ngorok ya, ngorok. Nah itu, ini menyebalkan sekali ya kalau untuk penghobi ayam ya. Jadi terkadang memang satu kendala yang sangat benar-benar membuat pusing para penghobi. Padahal baru dikasih kendala yang namanya ngorok tapi sudah kalang kabut. Tapi kalau ngomong sama teman-teman yang lain di tempat perkumpulan ataupun di arena, plang. Tapi kenyataannya melehoy. Oke, nih yang memang sudah sebagai pengalaman saya di dunia perayaman ya. Saya tahu bagaimana para penghobi ayam. Oke, tapi ya tidak semuanya, maksudnya seperti itu. Oke teman-teman, itu hanya canda gurau ya sebentar ya. Nah, untuk mengatasinya yaitu dengan cara kita melakukan yang namanya melakukan pengoroan ya, yaitu dengan bulu ayam ya. Oke, bulu ayam. Bulu ayam itu nanti dikasih itu ya, dikasih minyak kayu putih ataupun yang namanya apa itu, tolak angin. Nah, tolak angin tahu kan? Nah, yang sasetan itu tolak angin, kita kucur situ. Nah, lalu kita koro. Biarkan ayam, nanti ayam itu akan mengibas-ngibaskan kepalanya. Nah, nanti lendir itu akan keluar ya, sana kemari. Setelah dirasa bersih, Anda lakukan pembersihan dengan air yang hangat. Koro itu masukkan ke air panas dan dikorokan ya. Nah, itu salah satu caranya. Nah, setelah itu tenggorokan ayam di luarnya itu, lehernya itu dikompres dengan air panas ya. Di air panas, dengan air panas, dan diberikan minyak kayu putih ataupun minyak kampak ya. Nanti diberikan satu penghangat seperti minyak kampak ataupun minyak angin ya di bagian lehernya agar supaya tetap hangat ya. Jadi tidak lembab, tidak dingin ataupun lembab, karena bisa membuat ayam itu kembali ngorok. Lakukan dalam 1 minggu ya, setiap hari. Insya Allah ayam Anda sembuh. Dan berikan obat ayam seperti tetraklor ataupun tramisin dan yang lain sebagainya untuk segi pernapasan ya, untuk mengobati segi pernapasan seperti doxipet dan lain sebagainya juga bisa. Nah itu teman-teman, jadi semoga ini menjadi pengalaman yang bagus. Dan yang terakhir yaitu jangan sekali-kali sebelum ayam itu sembuh pemberian makanan selain dari pur ya. Jadi berikan ayam itu pur yang kering ya. Jadi makannya itu pur kering. Ya boleh 594 ataupun ada 2 kalau untuk ayam dewasa ya. Kalau untuk ayam kecil mungkin istilahnya dengan pur-pur AD1 ataupun 511 ya, agar supaya lendir-lendir yang masih di sini itu bisa terbawa dengan segi makanan ke tembolok ayam dari sampai ke pencernaan dan dibuang dengan sempurna. Nah itu teman-teman, jadi semoga ini menjadi pengetahuan yang baik juga dan pengalaman yang istilahnya hal yang terbaik ya. Jadi untuk kedepannya Anda bisa mengatasinya dengan tenang dan tidak panik. Jadi segala sesuatu ilmu pasti ada fungsinya, dan semoga Anda sukses
Salam dari Jago Terang Channel. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Mwah.